Protesaun Sivíl asina akordu ho kompañia Akitik Dive Resort, LDA, hodi fasilita formasaun ba membru Unidade Espesiál iha Asuntu Marítima nian. Serimónia asina akordu ne'e rasik realiza iha salaun APC Caicoli, Dili, segunda-feira ne'e. Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl, Domingos Mariano Reis, afirma objetivu husi asina akordu ida-ne'e atu kapasita membru unidade espesiál sira, liuliu asuntu marítima kona-ba luku nian. Tanba, bainhira Diresaun Marítima atu fó asisténsia no salvaguarda ba vítima sira ne'ebé hetan dezastre iha tasi laran, membru sira tenke hatene luku tasi. No kandidatu sira ne'ebé atu tama iha grupu tuir treinamentu ne'e tenke iha saúde di'ak no livre husi moras. Ohin ami asina akordu entre Autoridade Protesaun Sivíl ho Dive Resort LDA. Objetivu hanesan, objetivu atu kapasita ami-nia membru unidade espesiál sira, liuliu ba asuntu marítima. Tanba ita hotu hatene, bazeia ba lei orgániku Protesaun Sivíl nian, ne'ebé delega ona kompeténsia mai Autoridade Protesaun Sivíl, ho diresaun ida naran Diresaun Marítima. Diresaun Marítima atu saida? Diresaun Marítima atu fó asisténsia no salvaguarda vítima sira, bainhira vítima iha dezastre iha tasi ne'e. Tanba ne'e mak ohin ita asina akordu ho Dive Resort LDA, nia objetivu ne'e atu kapasita membru unidade espesiál sira kona-ba luku ninian. Kuandu bainhira mosu dezastre, sira bele tun hodi buka vítima sira, no mós vítima sira-nia soin sira karik mate iha tasi. Rekizitus tékniku ninian, kandidatu sira ne'ebé mak atu tama iha grupu ne'ebé mak atu ba tuir treinamentu ne'e, ne'e presiza sira ne'ebé saúde di'ak. I fizikamente ita hatete katak sira tenke livre husi moras. Sira saúde di'ak, moras maka ne'e. Asma labele, tuberkulozu labele, sira ne'ebé maka ain ho liman fratura, ne'e, fratur, ne'e labele. Tanba saida? Kuandu bainhira sira asma, sira tun malirin liu, ne'e ladún di'ak, kondisaun ba sira ladún di'ak, atu fó risku ba sira-nia vida. Tanba sira ne'e presiza kapasita sira to'o unidade, sira sai hanesan unidade espesiál ba marítima ninian. Espesiál hanesan militár karik hanesan fuzileiru. Sira bele tun ho kle'an ne'ebé mak 25 to'o 50 metru iha tasi ne'e. Tanba ida-ne'e maka risku. Tanba ida-ne'e maka sira presiza halo selesaun ne'ebé idade hahú ki'ik liu ne'e 18, másimu 25. Kandidatu sira. Totál membru ne'ebé maka sei partisipa ne'e totál 30 pesoas. Primeira etapa. Presiza halo selesaun. Enkuantu manager kompañia Akitik Dive Resort, Desmond Tak Menli dehan, tempu badak sei realiza treinamentu kona-ba luku tasi nian, tuir akordu ne'ebé iha. No iha formasaun ne'e, sei halo avaliasaun ba formandu sira, hodi identifika sé mak bele luku, sé mak labele luku. Nune'e bele tau fali ekipa rezerva ne'ebé prepara ona, atu sira bele nani ho seguru. Concern, of course, is safety, to make sure everyone is safe. We don't want any accidents to happen. Basically, that's about it. We're just gonna make sure that everyone can do the basics of swimming and continue on from there and progress. Basically, we're gonna get everyone into the swimming pool first, see and assess to make sure that which one we can teach, which one we think is gonna take a long time. It's not very easy for us to teach swimmers from the age of 25 to 30 years old. So we'll have to assess first to see which one we think is comfortable in the water, which one is a bit too panicky or nervous. We may have to change a few here and there. But our main goal is to make sure that everyone is safe and fully confident inside the water. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.